Hi. Bayad sa mo guys. Swimming na ko dito sa Dili, uy. Mag-unsa pa man taon na. Mame? Unsa pa taon na, mame? Ha? Unsa pa ta? Oh, pahilo na Naman sa. dito. Anit ha? Or are? Are kan doon. Ano po nang 500 makuno. Ani, 500 ni. Mame, naligo na ko. Isip ko. Mame? Okay. Init man bi. Okay, ko ani. Hello, buddy. Ay, dalawa. Tsunami! Masarap ko. Nani ba ang nandito na? Let's go back. Let's go jump again. Yeah. Ay, look sa pagwalik na. Sa Madam Gaili sa siya kay nag-isi ang swimsuit. T-shirt na lang siya. Dengan tumba lagi. Naon ko man ni? Mana? Uy, mukhaon na ta. Asa na sila Ate Aileen? Wait, pumunta. Bot sa Ano busy? ay panahon ubo ko pananaluto. Kasi Ay, hala. Crispy pa. Ari, dapita. Malamig ba yung agdugo-dugo nakakuan ko sa baw. Cordon ako kulihan ni cordon. Radyo na kaya dito, gua dah kena. Tidak gua makan. Smile sa mabe. Kaya hindi klarong stress ba? Yan na, lagi kamat dyan. Smile sa mabe. Ha? Ay, buto ka rin eh. Saha na ri oh. Kaso na isang pilis. Ala kanindot. Muna siya kuan kayo ba? Tropical. Ano picture tayo niyo? Picnic pa. Ano kang tandoy? Go down! Asa may naka-view ani? Siya, buloy. Silias. Kaut, lubot. Yan ang pipictureanan oy. Pagdali mo. Pipictureanan. May padong. Ay, tanawa ni. Asa may tiyaw? Kanang naik. Mana na mabuntag na. Ano, tanang nagkurong. Kaman. Nana ko nung sila ito. Kaman. Tingnan natin, Nana. Ana? Masag din na. Dara mong birthday boy. Okay, go pa bells. Wala. Ito pa. Wala, dito tong smile na dali. Ken. May dali na ko nung karo mapaluna. Murag damo mo yan ni. Asa man ni mulagbas? Kasi mulagbas tare. Let's try. Yuha ay. Damo uy. Ni pang go down man eh. Panaog man te. Basi ari kilid. Huy, dead end naman. Dead end na. No. Ay, gana.
Wala na. Balik, balik. Awa, wala tayo choice. Why choice? Balik. Palaw guys. Ano mo itong bed? Ano? Oh, pito. How mandi? Muna. Atot na hagbong mga hotel. How mandi? Kulpa niya. Wala kay smile pa mo. Ganahan ko sandals ni Moten. Danis Carmen man, yung gipalit niya man. Katong tag 8 tag pila? The Son, the Holy Spirit, Amen. My Lord Jesus, louder. Thank you for this day, for Papa Los 60th birthday, that we are together in the pool, enjoying the view and the food and the day. Thank you so much for the wonderful moment that we share together, and the blessings that we have received every day. Give Papa Lo more life, more years to celebrate. And thank you for those people who prepared the food and the drinks and everyone who is here. This we ask through your Son, Jesus Christ, our Lord. Amen. In the name of the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. I love you. May God ever bless you. I love you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday, Papa Lo. Happy birthday! Tato banget to. Again, deh, kamu tanan, kamu pa tuwa na happy birthday, Lolo. 1, 2, 3, go. Kau bless, Lolo kau. Bless. Mga batos-batos. Si Lolo. Pangan na po. Yay! Kaya man di ay. Kaya man lagi. Doon, ramon na.